en robe grise et verte, avec des ruches. Un jour de juin que j'étais soucieux, elle apparut souriante à mes yeux qui l'admiraient sans redouter d'embûche. Les violons mêlaient leur rire au chant des flûtes et le bal tournoyait quand je la vis passer. Avec ses cheveux blonds jouant sur les volutes de son oreille, mon désir comme un baiser s'élançait et voulait lui parler sans oser. Cependant, elle allait et la mazurque lente la portait dans son rythme indolent comme un verre. Rime mélodieuse, image étincelante, et son âme d'enfant rayonnait à travers la sensuelle ampleur de ses yeux gris et verts. Elle alla, vint, revint, s'assit, parla, légère et grave. Ironique, attendrie, et je sentais en mon âme assombrie comme un joyeux reflet de tout cela. Sa voix, étant de la musique fine, accompagnait délicieusement l'esprit sans fiel de son babil charmant, où la gaieté d'un cœur bon se devine. Et depuis, ma pensée immobile contemple sa splendeur, évoquée en adoration et dans son souvenir, ainsi que dans un temple, mon amour entre plein de superstition. Et je crois que voici venir la passion. Oh, je baisais sa main blanche dévotement. Ah, les premières fleurs, qu'elles sont parfumées et qu'il bruit avec un murmure charmant le premier oui qui sort de lèvres.